Bafethu akakwatanga ugwanuni wabo uCommissioner Madlanga namhlanje. Uvakale exelela omnye wamagqwetha kaKarim Sulumane into yoba liyaxoka. Sekezotsho njalo nzani ixelela babo ukutheni. Mose sibhizi siphicothana ke ngoku nomcimbi wobudlelwane buka Brown Mkhotsi, Cat Matlala, Karim Sulumane noMorgan Maumela. Plus ke ngoku including i-chats ezibebe busy kuseyenzwa zona ezi evidence as well as kuasizama ukunderstandiswa lo mcimbi wemali ibimuvwa isuka ngapha nangapha. Kuseyenzwa i-companies mos akuseyenziswa nje amagama kaFeza kuseyenzwa i-companies zabo. So uyaza ke ngoku hayi futhi uthe chu ncembe u-evidence leader. So uza nayo ke ngoku into yoba okay kungani uKat Matlala ebebhatala wena Karim meaning isuka ku-Medicare 24 iza kwi-Tazim ekuyicompany kaKarim isuke kuwe kumele iye kwicompany kaMorgan Maumela I think iThalaga something like that. Why bekusenziwa njalo umruba wani wona lo kusenziwa hayi ke azama ukuthi into ba ayinayo akazange understand wake wambuza uKat Matlala uke wambuza noMorgan Maumela into ba kutheni bengabhadalani straight nje weza naye wampressa akapressa uthi ke ngozama uyi-understand into yoba khasixoxa ubudlelwane bakhe buthini thindi nimxelele ubudlelwane bakhe wazi uKat Matlala through the fact yoba bonke bakwi-industry 1 ba-owner ama-security company. So ngo-2024 uke wafumana i-call esuka kuKat Matlala uKat Matlala esithi hayi sengipopile apha itender kwa-SAPS I think ile 360 million ke ngoku sengipopile so noba wayedinga imadlana ethile bu-investor so ingawudingi 20 million according to testimony kaKarim. So xa kadingi 20 million uKarim athi hayi mina nayi 20 million ndingakuzama at least nge-10 million akamazi lo mntu lona except uba emazi nje ngoba bengabantu abakwi-industry A1 ndingakunikeza u10 million ayikho i-binding contract into akangaziprotecta ngayo xa uKat Matlala engathi andisafuni ukubhatala lo mali leyo ayikho nje there's nothing on paper. So nje sizivumelana nje inoba za over the phone because wathetha naye ngefoni nikeza ke ngoku so ngendlela akathetha ngayo wafaka i5 million then waphinde wafaka another 5 million. So kuziwa lento efana naleyo ke ngoku in terms of ubudlelwane babo benoKat Matlala ukuthi ubudlelwane bakhe no Morgan Maumela uchilo mosdichilo kuphathwana into yoba uthi wathenga indlu only to find out ba lo ndlu leyo ibokuye ka Morgan Maumela then ba engapha bezichomi benoMorgan Maumela baze bafuna nokuventure ke ngoku kuma business dealings together asebekhipha abanye abantu ke ngoku anokwenza nemining through i-company babefuna ukuyisebenzisa i-Chromco be-register i-company befuna ukwenza i-Chromco nani yonke lona kulapho uMorgan Maumela ke walahlela khona 56 million something like that uye watsho njalo akangabesho ncam with the exact figure. Then ke ngoku nini seke yayifuna uMorgan Maumela ngathi sezeyamshubela ngento okwenza noSARS waphinde wathi D-back ke ngoku mali leyo yampressa ke ngoku uCharlton sasondela kulando apho ezakwata khona uCommissioner Madlanga umpressa ngalento enokwenza noMorgan Maumela nemali into okay away into ba kungenzeka ba le mali benemali eninikisana ngayo lo mshikashika beniwenza kungenzeka into ba proceeds meaning imali engazanga ngendlela eziright imali yobugulukudu because uKat Matlala noMorgan Maumela bake bacholwa mosinokucholwa kwinto ezinokwenza noyithembisa syndicate sithetha ngamabhiliyoni apho. So ubu-awena xa usenza yonke hayi nebekekho aware into ba uzithela kwinhlobo yabantu abafana naba this web of people usebenzisa igama elinjalo ke ngoku inabile mos lento bengazi ba uzithele ebantwini engathi banabile yena uze nengqondo zobu businessman ezixela into ba uzo-investor engazi into yoba aba bantu baphila impilo ngendlela abaphila ngayo ngamagama kakawatshilo la uKarim uza naye kanjalo ke ngoku u-evidence leader wempressa njalo hayi phakama igqwetha lakhe lithi andiboni into yoba illegal le ndlela u-evidence leader akenza ngayo because ezinye zezinto akasefuna ukuzithatsha ngoku sibhizi ngomcimbi wegama likaMorgan Maumela ezinye izinto akafuna ukuzithatsha apha ezi-illegal ayozinto esicela into yoba zifola kwi-terms of reference zalapha kuMadlanga Commission. Ayiphendule ke ngoku iye basanele nale but uJudge Madlanga aphethe ke ngoku ethi makaqhubeke uba ngaba kukhona apho sebekona into ba hayi seboyoyela ngoku then uzaba hoxisa but okwangoku akaboni into wrong makaqhubeke ku-evidence lead hayi aqhubeke ku-evidence lead hayi ke according to yena akazi anything engabe i-wrong ngaba abantu ababobabini yena nje wayezazela nje into yoba ungena kumcimbi nokwenza no-so business
le mali ke ngokwemanisiwa lena le because iMedicare 24 ibhatala kuTazim, iTazim ibhatale kulapha. Okay, qhubeni kuye kuvela omnye umcimbi ke ngokuba kukhona another company okuyizigi kaKarim nayo akathethanga ngayo akakangayimention even nakwi statement but nayo ibonakala inendima eyidlalile kubukushikashika. Kulapho igqwetha lakhona li-objector ke ngoba phofu ke beqala beke lacela lapho livela khona licela into abacela bake banikezwe ithuba bebezawufuna noba i-application yokupostpone kwathiwa nje ayido ngeba khona into ethi macela nje stand out ukuthi ku-stand down kancinci bayeke kancinci baphiwe nje ixesha lokuphefumula bake bayodlala indlebe malunga nale evidence entshe seyifika. Le evidence ke ngoku yile ebakwathi bathi badinga about 2 hours eseyithetha ngale company yezigi apho kubonakala nayo ingathi iye yathi chatha boma 2 meter nayo kwezi company ezi kulapho ke ngabasafuni ukuqhubeka ncamba bacela nje baba ke because bayiphiwe ngama last minute nekudala beyikhalazela into mamane bephiwe izinto bona ngama last minute imadlanga commission wilili welele. Hayi ke kulapho ezathi ujudge uMbuyiseni Madlanga uzama ungenelela kulonto uzama ukuyiunderstand yonke lonto le into okay so all in all udinga ixesha engakanani because evidence leader uthi about 45 minutes enough. So wena uthini ngalonto leyo? Athi naye ngeke ibe khona at least 2 hours so ba busy ke ngoku ngalonto leyo ukhipha gama ke nguyigqotheli athi ujudge Mbuyiseni Madlanga uyiprejudgile already nale into abayirequestayo yabona. Hayi ke kanti uzithelile wathi utsho njani ndone ngoba mandifuna ukwazi babanzi into masitshintshisane ngamagama ndi-understand into so le extension eniyifunayo kanye le postponement okanye lixesha uba sibe siphoza nilifunelani lelantoni yinto oyenza uthi wena sendizithathile already izigqibo ndingekazithathi usazi wena self uba siqhelile even icourt ezicourt le ijudge iyakwazi into ikupress ekoneni ingatsho loo nto at the end of the day ayizukunikeza into nini ikupress uzucimbi yalwa nawe kanti izaba kwi-favor yakho uzathi kuyifunikezwe loo nto ubuyifuna. So ndone ngaloo leyo hayi bathatha waze wathi ngicela uyirhoxise loo nto leyo uxolise wathi hayi indlela beke understande ngayo okay if ke ndenze imistake ndizaxolisa. Wathi ujudge kaloku it means ukuxolisa kwakho ayokuxolisa uba uthi ndiyaxolisa xa usafakana nento ezifana nezo ukubona. Hayi ke bathathana nje ngaloo nto bathathana kulapho ezakhipha khona amagama into enhleki le ndlela othi wena ubuyi-understande ngayo it means uyaxoka because eqaleni beke sithi no ayikho right you are not correct. Hayi waphethe sebenzisa amagama anjalo xa nalona umbona into uphakeme utheni phofu ke bengaqala ukwatisana noJudge Mbuyiseni Madlanga mosi omnye kulamagqwetha la kaKarim on Friday ngoba bebusy berequestela into yoba uKarim atestify on camera. Ndini bafuna ama-postponement bafuna uba makenze on camera singemva singamboni itestimony yakhe singayiva thina public. So elo xesha elo besa exchangeana namagama ke ngoku ezama uku-explain into yoba hayi wosabela impilo yakhe uKarim ngaphezulu uKarim sekene-threats sekezifumene ngaphezulu iMadlanga commission kukhona abantu abayi-2 bebulewa iMadlanga commission. Wabhonga hayi wabhonga ujudge uMbuyiseni wabhoka wathi ufuna ukuthini xa utsho njalo because umbuzo nje beke umbuza kona bowona into yoba ufuna ukuthi thina sibulela abantu ethethela phansi kweza witness ezimbini uwitness dia ndithi uMarius van der Merwe plus uViandri uPrestorius lo yena ke oke wazanya ukubulawa wathi bayilungisa bathi nje ngaphezulu uyi-1 umuntu oningatsho nithi uye wa-reference to that extent okanye oke wa-appear apha nguMarius van der Merwe uwitness D. As for uViandri ebengeka-appear noku-appeara apha but ke in terms of indlela ubungayibeka ngayo indlela yoba uthi kuke reference njengabo kwatsho kuba ngabantu bebenokwenza neMadlanga ungalingi uzothi iMadlanga commission ibulela abantu ababini ufuna ukuthi nxa utsho njalo bokukubi na Friday njoba ke ngosebemphinda futhi emkwatisa malunga nalo sekekwatisa lelinye igqwetha. Ngoku xa ningayijonga kakuhle lento lamagqwetha lana in as much as bona beze ubona ba ifamily lo family yonke ilapha but sengamcost uKarim because banayi attitude nyana nje thile ke ngoku asizuyazi noba sizathi bathini baya undermine okanye baya yi-racist angeke nje ubesho ncancama into yakho because ububabona abafuni kubabona but nje uJudge Madlanga uyababonisa into yoba phaa kuMadlanga commission shaya isiginci sakhe kugcina yena. So yinto nje ngathi njalo engabe yenzekile nini sokuvela ke ngenye ikhampani futhi
okuye kaKarim i-alu ikhampani yakhona. Kukhona nalapho ke ngosekezama ke ngokuphinda kubhatalwa ezinye imali kunento okwenza noku-interdictor ingathi umcimbi onethenda yase-North West ke ngoku iyamfaka futhi uBrown Mokgotsi loo nto leyo nayo ikhona khonapho iBrown Mokgotsi Foundation kunguye uKarim ubhatalana namagqwetha wakhona. Kutheni namagqwetha uba ngaba lento ayifaki bengazibhataleli into yakhona ifaka ngathi baya-interdictor ikhampani eyizawina loo tender okanye abafuni ngaloo tender leyo eventually end up iwinwa ngubani iwinwa nguMorgan Maumela. So uyabona mosi kuyakudibana. Talking about uBrown Mokgotsi niyakhumbula ndithi bafethu ku-ADO committee before ndilibala nguphathi wethu lona ne niyakhumbula ku-ADO committee apho uBrown Mokgotsi khona wapreselwa nguShongwe wamfaka ekoneni malunga embuza into yoba ingabe zikhona icase criminal cases akake wajongana nazo uBrown Mokgotsi na wavuma waze watsho wathi ayizininzi ndibala ko-GBH ndibala ngathi kidnapping or assault apho nani waze kwafikelwa nakumcimbi ngoba ukunayo ne-murder case eyaphelela nje emoyeni ngendlela engaqondakali. Hayi ke ngoku andazi noma ndithi ingathi amatyala akhona bafuna ukwavuselela phansi xa simane sisithi ingalo yomthetho inde okanye bafuna ukuthini. I-NPA seyithumelela abase-North West esipoliseni into yoba bathi bacela amadokethi wonke anokwenza noBrown Mokgotsi. So uba bewacela beza wathini hayi nguThixo yedwa waziyo andazinto but nje ndinayo into ethi I think inewe bayazama bona ukukorekisha wonke lamaphutha zonke izimistake bongathi bazenzile ingathi bayazama because even uThabo Best mos bebeqala ukuzivuma into bebezifuna uThabo Best kulanto yakuba ethathwe wayolahlelwa eBhongweni uke wa-apply uba ufuna ukubuyiswa back eGosi Mampuru hayi uyiluzile icase yakhona kuthiwe nje eBhongweni kulapho ezahlala khona. Sizaya kwi-part 3. We are not inclined to adjourn so that you should prepare a postponement application. If our inclination is to give you time to consult, what time would you suggest? Mr. Shaskalsin has suggested 45 minutes to an hour. What would you suggest? Chair, I think at least 2 hours, and I'll come back to you if I need more time. But I do want to say, it seems then that you've prejudged an application that Mr. Bana, I take strong exception to that. No. You know, and you are an experienced counsel, you know that people presiding, let me use the court, the example of courts, you know that judges will engage you during argument, engage you to an extent that you will think they are against you. But in the end, you are surprised that the judgment is in your favor. Engaging counsel has nothing to do with matters being prejudged, and you know that. I take very strong exception to that attitude. I don't think... In fact, I find it unprofessional for you to say that I have prejudged issues purely because I'm engaging you. I take strong exception to that. I don't think that you should take exception. And I do. Can I respond, Chair? What you put to me was that you weren't going to allow an opportunity for the postponement application. I did not. I did not say I am not. I never said so. We can play back the tape. We can play back the recording. Then I was mistaken. So that is, I can actually, to be rough, I can say you are lying. No, then I was mistaken. I understood you to say that you were not prepared to allow a stand down for the postponement application to be brought, but you were ready to consider the stand down to deal with the documents. If I was mistaken in that, then I'm mistaken, but that is clearly how I understood it. You definitely are. I did not. It was an if situation, which arises all the time during argument. Then I accept that. Thank you. And you apologize for what you said, because you basically suggested impropriety on my part that I've prejudged issues whilst the matter is being debated. Are you tendering an apology for that? Yes, if I misunderstood it, then I tender an apology. But as you say, the record will indicate, and my recollection is that you said, if you are not prepared... So you are tendering a qualified apology, a conditional apology. Chair, if I'm you mistaken, are tendering a conditional... I apologize, but that's not what I heard. You are saying if the recording can so you are tendering a conditional apology. It's what you put to me as well, that the recording will reflect what happens. What's good for you is good for me. So I'm not accepting the so-called apology. Thank you very much. Any further submissions? No, I did say if I misunderstood, I'm saying I'm not, let's step off that. I'm saying I'm not accepting it. So let's step off that. Any further submissions? No further submissions. Thank you very much.